Ya. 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 Ah. Sing ngerti ki ngoyong nih. Nyanan lagu orang buangan. Ah. Mula sekan gong buang nih. Yén sing tuté mah. Ah. Wah. Ayo. Raga di bawah perintah, makenyem ja makenyem. Dini bo liang bayuné, yén bo nyak kumpul ja makejang, makedékan, maica-icaan, dini saru biar kedék mungkal-angkil sing ada ngruang. Yén jumah di suang-suang puri kedék buduh orang. Jatiné makejang buduh. Iraga buduh, né balé buduh, sekan gong buduh dah. Dia sing buduh ngudiang peteng-peteng makedékan. Ah. Yén ketekang dadi jelema paling jelék. Sing ada jelékan kén dadi jelema, serba salah. Liu ngelah, pelih. Sing ngelah, pelih. Liu ngelah panak masih pelih, sing ngelah panak, pelih. No. Sing makejang pelih. Liu ngelah apa nang pelih, pulas-pulas sing dadi. Berpikir bén pidan rampoké kal teka. Ané sing ngelah apa dija pulas biar lilig lipi. Lilig bawaké-waké sing ngelah empugan. Iraga berpikir harus iraga pang ngelah panak. Pang ada manipuan nyemak, ngaé panak nenem liuné. Bus setelah gedé-gedé kéweh ngatur, panaké punyah makejang. Ajak ngomong kangin kaos sautino. Berpikir ban di lenga-lengané, nyanan kena gamelan ngawag-ngawag ndasnya gitu kéné. Ki sidang jang Sumatera jang dadua. Harus iraga tua, harus otak jalan. Yén jumah kumpulang lengeh rebut panak. Sulawesi jang dadua. Badung jang besik. Raga sai-sai maturan nunas ica ring Ida Betara. Suéca lantas widiné mulih makejang. Aba pés sakambil-kambil. Nah. Bisa kéné aba pés né, nanangné. Iya, datang duduk mulih gigi kan aba. Kéngkén ya, ada di mulih di Sumatera, Jakarta, usah, Pak. Nah, pang selamat mulih, pokokné kéto. Basang bo kéné gedé basang. Bejohang jang mulih. Mulih Sulawesi kebus ana guminé. Ané paling cenika ngomong, "Bapak, tiang mulih coba barangnya Bapak. Bapak bo tua kéné nyanan sing ada nyén ngurungang Bapak." Nah, kéto. Né otakné dadi adokan. Kisi-kisi yo. Menengken yan. Bapak, adep ya api ngemina tugel. Ah, dah. Aduh, ditu kita basangé, Yan. Wayan nekan bekel abing, Yan. Gitu. Apa nje tiang sing bekel abing dibanding jang di abingé anyut lantas. Wih, cair otak. Luungan adep di kantong aja, Pak. Sangkala jani sing ramang bangkén dongkang. Naka bangka, naka idup, naka ditu. Yang penting iraga seger. Mati iraga ngaé bin. Sing kuangan celebongkak. Asal tebel kantongé nerek celebongkaké. Ngajanang-ngajanang nerek ngelodong-ngelodong. Bisa bangka tetel celebongkak maksudnya. Wih, wih, wih. Uyut di bentingan. Wih, nyén né. Lén kéné dolar polon cia. Wih. Lar. Wuh. Ngawag, ngawag, kaku, kaku. Nyén aja di beto. Menci nyejak beto. Cai dolar. Cai Yudana. Sakit nat cia. Yudana gelah Gustin cina dogong gedé gelah. Ada dogong gedé kasar kita raos né. Zaman jani, zaman reformasi, ampunang ajum-ajum raos. Kéngkén bener, raja Cang. Wawa wewe, rakyat wawa wewe. Kéngkén bener, Cang, kan, Ci? Yén sepatutné belum ngocok dengan ikan di tiang, Wayan, Wayan Pasek. Eh, kenjir, jir, jir. Wayan, Wayan Pasek dolar. Di tiang ratu. Oke, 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 oke. Wayan. Ya. Gelah kemendang. Wih. Dabdab ngujang. Napi? Lelonték, umbul-umbul, pacang ngerobrob, pang bakut. Sami pacang kejang. Nggih. Cerik kelih luh mani to bajang. Mana melinggih sami, ah? Beneh. Ané beling-beling. Né beling-beling di arep jang. Sing dadi jang di tengah. Jepit to beling anaké. Iya saja. Nyanan jepit to beling ané semi lekad nyanan bisa kéné. Sar. Ya. Lah kemendah. Tapi itu sedangkin. Nggih. Wah, wah, wah. Mamet alugra. Mamet alugra di tiang barakat pelungguh Cokor Déwa. Sami sampun nak patah. Benehné ci ngomong kencang, lah ci tangkil kén nyén. Nyén kéto. Ci. Cang matakon kén cai. Né ci jelema apa ubuan ci? Cang jelema. Yén jelema cai ngelah pepineh, ngelah pangrasa, ngelah maton kena. Anggo cang ngiwasin. Lah bungut. Anggo ngomong. Sekondén anak ngomong berpikir terlebih dahulu. Asumsi di otak. Selesai asumsi, bungut ceplas-ceplos tawang. Oné cang pelih. Dwagung kal medal ci tangkil cang di burian. Dong gaéné. Ngawak-ngawak, tangkil nguntul. Cara jaman jani raga sebagai manusia, tingkatkan kewaspadaan, mata melotot, telinga buka lebar-lebar. Kalau sesuai dengan prinsip, kita laksanakan. Kalau tidak cocok, kita centang mentah-mentahan. Tidaklah terlalu lama kita kéto anu diton. Wah, gén. Kebebasan kita laksanakan. Ruk. Ruk. Né, né gelah kal medal né. Aduh, sakit gedé dolar ya, boy. Melang pasang makejang. Inggih. Gedung Pagut. Inggih. Lodék. Hah? Pasang makejang. Tedung Pagut mimbuh lodék. Wah. Banyak-banyaké atur. Inggih, sapunapi? Ané nyongkok-nyongkok. Inggih. Harus matlana. Ados kénten? Pang sing ngrebut semut. Hah? Gelah kal medal jani né. Nyusut kedék, nyem celekutan bisa bangko panaran. Bang ya pesu. Untulang ibané. Mamitang lugra. Mamitang lugra benyabak olih batén setenus. Kena bungut dolar. Mamitang lugra titiang. Sakit gedé cai. Titiang sampun sué nyantosang cai. Ini sampuné cai medal. Né muah. Kadén dolar. Ala untulang misi sakit gedé. Orang tak bisa belajar mesilat makejang déng kemelin di bala. Kena cengeng kan? Beririh. Yén beririh cang kebonné. Tegarang. Da dini mi, di désa anaké mi. Dong, menengah jelék di Désa Pegambangan. Ulin raga ngenon. Yén wani, dija cang wani. Ah, sabak enes né, ya. Lautang. Yo, mangga. Yén suba ririh lautang. Lautang. Nah, cobain, Pak. Wah. Aduh, silat. silat bisa ngléak pada né. Atau biasa kan?